Esebona amabele eselokhu engithinta-ke efaka isandla phakathi ey'ngonweni engithinta. Uvele kwinkundla kamantye emadadeni KwaZulu-Natal namhlanje ugqirha oneminyaka engama-69 notyholwa ngokuxhaphaza ngokwesondo inqwaba yezigulane zakhe. And with the full concurrence of the Deputy President here, who was also whispering a lot of things to me, now determined that the next local government elections will be on the 4th of November 2026. Mongameli uCyril Ramaphosa ubhengeze umhla wesine kwinyanga kaNovemba njengomhla ekuza kubanjwa ngawo unyulo lorhulumente basemakhaya luka-2026. What we can confirm is that the suspects that did do the shooting here left the scene, and they've subsequently now abandoned that vehicle, which is currently in flames. They burned the vehicle. Kudutyulwe kwabulawa ipolisa elisebenza phantsi kwecandelo lezobuntlola logama uGqawalo ekwimeko emaxongo esibhedlele eMount Edgecombe KwaZulu-Natal. Senibulisa emakhaya unkandandambe Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Uvele kwinkundla kamantye emadadeni KwaZulu-Natal ugqirha oneminyaka engama-69 notyholwa ngokuxhaphaza ngokwesondo inqwaba yabantu basetyhini nabasezizigulane zakhe. Kungoku nje eli tyala limiselwe umhla wesi-8 kuMeyi, kwaye yena lo gqirha uzachitha ixesha eseluvalelweni, ukanti elinye lexhoba libalise ngentlungu yalo ezandleni zalo gqirha. Sithanda ukulumkisa abo baneentliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku. Amaxhoba atyhola ngokuxhatshazwa ngokwesondo ngugqirha kwisibhedlele saKwaZulu-Natal athi lo gqirha ebebabambisa ilungu lakhe lobudoda. Esebona amabele eselokhu engithinta-ke efaka isandla phakathi ey'ngonweni engithinta. Uthe suka lapho wabe engifakisa isandla sami entweni yakhe, wathi angimthinte-ke. Ngaleso sikhathi futhi ukhonkolo wayesewukhiphile, ati bengilimele kusayisonto ngilimele, ngisezwa amapeyini ngikhala. Kwezinye iy'nkathi then masethi ngimbheke kanje, then angibambela behind ilona yami ifigeni, then angisondeze kuyena, athi-ke angigobe, then angisondezela kuyena. Bakwabanga ngelithi lo gqirha kudala ewenza lo mkhuba. Mangithi ngiyacomplaina athi ngithule, athi ngizokwenza kahle. Kwakufanele ngiyo-operate, athi ngizoku-operate kahle. Khululeka, ngicela ukuthi ngithule. Nami angina-choice-ke manje, sefanele ngithule. Angiyithandi lento eyenza ngenxa yokuthi uthe uzongenza kahle. So angina-choice, ngathula-ke. Lamaxhoba athi unobangela wokuba anyamezele esi senzo kukuba ayedinga uncedo elimele kwingozi yemoto. Inkinga loya muntu akanawo ngendlela esengizwe ngayo, akanalo icala elilodwa ukuthi unecala lami ngedwa. Unawo amanye amacala. After le cala lelenzile khona eselenzile futhi ngaphambi kwami esengizwile. So akavele amiswe ngendlela engibona ngayo. Lo gqirha uvele enkundleni namhlanje kwaye ityala lakhe limiselwe iveki ezayo ngoLwesihlanu, nalapho kuzokumanyelwa isicelo sakhe sebail. Abatshutshisi bayala ukuba lo gqirha afumane ibail. Kudutyulwe kwabulawa ipolisa elinye logama elinye likwimeko emaxongo esibhedlele eMount Edgecombe KwaZulu-Natal ukuze emva kokuhlaselwa kwalamapolisa nasebenza phantsi kwecandelo lezobuntlola. Sekela umkomishinala amapolisa obambeleyo kweli phondo uNjengele Anthony Gopo uthi la malungu ecandelo lezobuntlola ahlaselwe engalindelanga. These members were on duty, and they were being followed and pursued by armed suspects. We then discovered that they attempted to bring the vehicle to a halt prior to this particular scene, a few kilometers back, and they failed, and these members eventually got away from them. Igosa lonzakele kakhulu kwindawo yesiganeko liye lathunyelwa ngenqwelomoya kwisibhedlele esikufutshane ukuze lifumane unyango olungxamisekileyo ngelixa elesibini liye laswelekela endaweni yexhwayelo.
uGopal uthi amapolisa aqhuba uphando. What we can confirm is that the suspects that did do the shooting here left the scene, and they've subsequently now abandoned that vehicle, which is currently in flames. They burned that vehicle, and we are then having another team at that particular crime scene to manage. So we're dealing with 3 different crime scenes: the earlier shooting, the current scene, and the one where the vehicle is now burned. Abahlali behostel ezahlukeneyo eGauteng badele ingqele bangena esitalatweni kumngcelelo ochasene nabemi bangaphandle bangenazimpepha mvume ulwaphulo mthetho nentswela ngqesho. Lo mngcelele uza emveni kokuba intshukumo iMarch and March inikezele ngomqulu wezikhalazo memorandum kwindlu yowiso mthetho eGauteng nakwizindlu zomdibaniso ePitoli. Intshukumo iMarch and March ingene ngendlovu yangena kwizitalato zombindi Gauteng ityhutyha kwiindawo ezithi zilithafa lamashishini ekushishinwa kuwo ngeziyobisi njengeHillbrow neYeoville. Iinkokheli zithi kuluxanduva lwabo ke njengamadoda oMzantsi Afrika ukuba akhusele eli lizwe. As men of South Africa, we have a position, a natural position, and a position that comes by default. We are men. We have to fight for this country. We have to stand up for this country. We have to help this government. We have to help our leaders. We have to help our police, because we've seen here in Joburg illegal immigrants killing 2 police officers. We've seen a number of videos where foreigners are fighting with the police, disrespecting our police and disrespecting our leaders. Uluntu luthi luza kulwa kumile ingca emqolo de abemi bangaphandle bafuduke kweli. We are against illegal foreigners because beza la izweni lethu ngaphandle komthetho and aba-comply at all kwi-constitution yethu and our laws. That is why usibona sila ukuthi namhlanje abahambe babuyele emazweni abo, fix ama-documents. Umuntu ozobuya la umuntu one-skill esingenaso eSouth Africa. Inkinga esihlangabezana nazo sisi la emisebenzini sekugcwele bona emafemini, kugcwele bona emakontrakini, kugcwele bona ene labantu lapha imali bathatha imali encane sibe sifuna imali thina ethe ukuthi bona bavumelane ngemali encane bathatha 50 rand a week. Angeke ukuthi umsebenzi wase South Africa usebenzela 50 rand. Iinkokheli zale March and March zikwafungile okokuba eli dabi liseza kuqhuba de kubekho imiphumela encomekayo. Mongameli uCyril Ramaphosa ubhengeze umhla wesine kwinyanga kaNovemba njengomhla ekuza kubanjwa ngawo unyulo lorhulumente basemakhaya luka-2026. Umongameli wenze esi sibhengezo ebutsheni bemini namhlanje ngethuba bezimase intlanganiso yebhunga likamongameli eBoksburg. Ukanti ikomishoni yonyulo ezimele iqinisekisile ukuba pelaveki yokubhalisela uvoto iza kuba ngomhla 20 ukuya ku-21 kuJuni. I therefore determine that the elections, the next local government elections, which were last held in November of 2021, that 2026 being the year in which the local government elections must be held, they should now be held on a Wednesday, which is in the middle of the week, on a date which I now determine as the 4th of November, 2026. Umlawuli oyinhloko onqunyanyisiweyo wamapolisa kumasipala waseTshwane kwicandelo lenkonzo zokhuseleko lwempahla uChukudu Malachi ubuyele kwakhona namhlanje kwikomishoni kaJaji Madlanga. Lo kaMalachi igama lakhe kudala livela kule komishoni ngezityholo zokwenzelela inkampani iGobis 85 Solutions ukuba ifumane iithenda zokhuseleko eTshwane. Ukanti amagqwetha akhe acele ukuba buhlehliswe ubungqina bakhe namhlanje, nto leyo iye yakhatywa nguJaji Madlanga. We are not prepared because if there are some other documents that are still going to be produced at the last hour, when we should have already prepared and finalized our preparations for these proceedings, it becomes a problem.
Ubuyele kwakho phambi kwekomishoni kaJaji Madlanga namhlanje umnumzana Malatji nongumlawulo enhloko onqunyanyisiweyo kwicandelo lezokhuseleko kumasipala waseTshwane. Kodwa phambi kokuba kuqaliswe amagqwetha akhe acele ukuba burhoxiswe ubungqina bakhe ngelithi lo kaMalatji akakwazi ukufumana amaxwebhu awadingayo kubungqina bakhe kwisixeko saseTshwane nanjengoko enqunyanyisiwe emsebenzini. Mr. Malatji is in management, and all along he's been working through the assistance, especially when it comes to admin issues. But I was astonished to learn that the people that are supposed to help him are being threatened to be charged. Kodwa uJaji Madlanga ukhabe ngawomane esithi soze burhoxiswe ubungqina balo kaMalatji. The application for a postponement is refused. Director Malatji is afforded an opportunity to go through whatever documents he wishes to between now and 11:30. Lo kaMalatji igama lakhe livelile amatyeli ngamatyeli kule komishoni etyholwa ngokusebenzisana namanye amagosa kulo masipala ukwenzelelela inkampani ezithile eziquka iGubis 85 khona ukuze zikwazi ukufumana ithenda zokhuseleko kwesi sixeko, nto leyo ebangele ukuba lo masipala uchithe imali engaphaya komlinganiselo kwiinkonzo zokhuseleko. The amount for January, I think that's one of the things we're going to go back to, is an amount of 14 million. Yes. Or 29. Will that be what you would recall to be what would be for January? Yes, I can. And then for the following 5 months period, it's a total of 82,622,210 rands for February to June. I can see that one. Correct? Umnumzana Malatji uphike wama ngomlenze omnye esithi wayengekho yena ngethuba kwakusenziwa inkqubo yokunikeza ngethenda yezokhuseleko kwinkampani iGubis 85. When these specific ad hoc services were procured, my office was not made aware. I'm talking specifically to GUBIS 85 Solutions. Usekela mkomishinala wamapolisa kumasipala waseTshwane uRevo Spies kuthiwa wayalela lo kaMalatji ukuba azirhoxise zonke ithenda zokhuseleko ekungazange kulandelwe inkqubo eyiyo kuzo neziquka phakathi kwazo iGubis 85. Kodwa lo kaMalatji waxhathalaza engafuni ukwenza oko. Uqalele le komishoni ke ukuba unobangela wokuxhathalaza kwakhe ungenxa yokuba akananto yakwenza nezothenda. Lisaqhuba iphulo lokukhangela indoda eneminyaka engama-59 ubudala yaseKomati Poort eMpumalanga elahlekileyo nekholeleka ukuba irhaqwe ngamanzi. Amapolisa athi le ndoda ibizama ukuwela umlambo iKomati kwibhulorhwe kumgangatho ophantsi ngethuba iveni yayo ivaleleka kumbindi womlambo. Ukholelwa kwelokuba ikhukhuliswe ngumsinga ngelixa iphuma emotweni yayo. Ngaphambili intatheli yethu uMweli Masilela isenzele le ngxelo. Sekulilanga lesithathu Solomon amaphoyisa athungatha kulomfula eKomati lapho khona nyamalele khona indoda leneminyaka lengu-59 lokuthiwa ke ngisomabhizinisi walandzaweni, kodwa ke amaphoyisa lethe konke lokufaka ekhathi buchakachaka i-drone lapho bebayisebenzisa khona ukuthungatha baphinze baletha nendiza lenaphephela emhlane i-helicopter. Kodwa Solomon kude laba kutholaka sikhulumeke nalo hola lelithimba lelibuya ku search and rescue emaphoyiseni Captain JC Potgieter. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Kubonakala ngathi kumatima kakhulu, kuhamba njani ukuthungatha leyo lahlekile? Sawubona. Vele besihluleka namuhla kumthola. Vele ukhuluma kahle lapha kukhuluma indawo yama-drone nale helicopter, kepha azange sithole lutho. Kepha sithole itingwenya letiningi la. So vele manje siyasola vele letingwenya bamthethe. Kepha aziyazi ngoba kunjalo na. So kusasa vele sizoqhubeka futhi kubona ngoba siyamthola na. Ngabe kusasa yini lento yenda kanti futhi ngabe kumatima kanganani nasibuka nelizinga lemandi la emfuleni? Ya ilenking vele uyayibona lemfulu iyahlala phezulu yagijima kakhulu. Kepha kusasa sizoqhubeka futhi nama-drone because vele ngikutshelile mos lamaphoyisa abakhona ukungena lapha letingwenya bazozilimaza. Then sizoqhubeka kusasa nama-drone sibone
And then futhi sizophinde sibone ngoba khona ukuthola ihelicopter mhlawumbe kusasa ngomgcibelo kubuye kusinceda futhi kubone ngoba somthola na. Alright, siyabonga kakhulu Captain JC Potgieter lehola lona lithimba lemaphoyisa leli ngibosongqondongqondo nakuyiwa ekungenene emandini bakhona ekuthungatha. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lo dilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eKomatipoort eMpumalanga. Inkundla esentshona koloni igwebengelithi ayikho semthethweni inkqubo esetyenziswa sisixeko saseKapa ukuhlawulisa iinkonzo zikamasipala okuze emva kokuba iSouth African Property Owners Association iye yabhenela enkundleni nalapho iye yathi ukuhlawulisa abahlali baseKapa iinkonzo zabo ngokujonga ixabiso lezindlu zabo akukho semthethweni. Kungoku nje esi sigwebo siza kuba nefuthe kwindlela esi sixeko esihlawulisa ngayo abantu iinkonzo zalo zikamasipala. Siyasamkela isiphumo senkqubo yasecourt, so isigwebo ngoko ke siyasamkela. Okwesibini ke siza kusifunda isigwebo esisalapha enkundleni yamatyala ephakamileyo. Okwesithathu mhlawumbi sizawujonga ke nezinye indlela esinokuthi mhlawumbi siye kwinkundla engasentla ukuthi ijongane naye nalomcimbi. Enye ke into esizawuthi siyenze njengokuba ke sesiwisiwe isigwebo sizawujongana ke ngoku nokuthi ifuthe lesi sigwebo lithini na kuhlahlobiwo lamyali lesixeko saseKapa, then sithi ke ngoku silungise ukwenzela ukuthi isixeko sibe ngqamane nesigwebo eso senkundla. No, I think we're very pleased to it, and I think basing tariffs on property value, it has got far-reaching consequences. It's like going to the Pick n Pay and then you pay a different price based on your property value. It's just unfair. So the principle of progressive taxation, meaning you pay more if you own more expensive property, is in the rates, in the property rate. But now they're extending that to tariffs as well, which is a consumable service. Urhulumente waseZambia kwakunye nosapho lukamongameli Edgar Lungu bafikelele kwisivumelwano sokuba amathambo akhe athuthele kwenye indawo yokugcina izidumbu de kuqukunjelwe isibheno kwinkundla ephakamileyo. Umzimba kamongameli Lungu awukafihlwa kusukela oko wasweleka kwiinyanga ezingaphaya kwe-10 ngenxa yenqwabanqwaba phakathi kosapho norhulumente malunga nelizwe aza kuncatyelwa kulo. Bantu bami kasibini ke kuwe mamqwathu khatshwa ngumamzango wakhe deskeni yendaba. Ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya, ndikwamkele ke kwiqonga lam lemozulu. Nake bethula igama lam, ndikuthabile ke ndiyenzwakazi yabathembu kokubanji ke masijonge yenze nje imozulu. Mbukele ekhaya siyesiphawule kaloku ngawo lo mfanekiso wokuqala nogangatha ngokubanzi ke kwingxelo kaloku yemvula imimoya phantse nje wonke uMzantsi Afrika. Nawe uyawuthi uphawule apha ekhayeni uba noko kusibekele kakhulu kwindawo ezininzi ezinze embindini kwakhona kuMzantsi Afrika mpela futhi kumntla mpuma ngamandla ephondweni lase Free State futhi eGauteng eLimpopo nakulo lonke futhi elaphondo laphaya eMpumalanga. Ngokubanzi ke bethi masijongeni ke lo maqondo wethu okutshisa kaloku aphansi ke naphezulu. Sithi sivule ke ngephondo lokuqala neliphaya ephondweni ke laseMpuma Koloni. Kundawo ezininzi imbukela kaloku impuma futhi kwelaphondo phaya eMthatha neziphaluka zonke kuyabanda iyavakala kakhulu ukubhudla ukuqatha komoya phaya ngalo maqondo okutshisa waba anciphe kakhulu efika lokukalkuleka kaloku na 9 degrees kanti ke benje nje futhi ephondweni ke lise Free State mpela mbukeli wam phaya kwintshona nombindi kwelaphondo phaya ndawo ezifana phaka lokhu ekseni futhi kovelcom ekseni kuyabanda futhi kuyafefa amaqondo wabaphansi lela shumi nje elikhatshwa sibini. Mbukele ekhaya ngokubanzi futhi nansi imozulu ke kwelaphondo laphaya entshona Koloni. Kundawo ezininzi ke mbukelo eziphakwe kakhulu phaya futhi kwimpuma koBhofort West umzekelo kwasekuseni ikhona inkwankca namafu angephi phaya bevuswa ekuseni nguye ke u9 degrees. Chingcembe nami ngokubanzi sijonge phaya ephondweni futhi lase Northern Cape. Kundawo ezininzi ke mbukelo futhi ezizinze kakhulu elunxwemeni impela phaya kaloku ko-Alexandra Bay ngathi kubande xa bevuka phansi komso futhi ngo-13 degrees naphaya ke Uppington iyavakala nje inkwankca engephi kanti ke bona baphila ngolu hlobo futhi phaya eNorth West kwindawo ezininzi ke futhi kumantla nempuma kwalolonke futhi laphondo phaya koRustenburg kuyafefa ekseni futhi nemvula zithe xhaxhe phantse yonke lantsasa ngamaqondo aphansi ka-15 kanti ke futhi baphila kanje ephondweni ke laseGauteng kwindawo ezininzi eziphezulu kwelaphondo phaya njengaphaka lokuNdlunkulu futhi kusePretoria ke apho ngathi kubande ekseni futhi kududume kubaneke nje phantse yonke lantsasa
ko-12 degrees mbukeli nyuka nami ngokubanzi ke sijonge nephondweni ke laphaya kaloku eLimpopo kwindawo ezininzi ke ezikumazantsi futhi nentshona kwelaphono ndawo ezo zifana phaa kaloku kobilabila kwasekuseni futhi amaqondo aphantsi ngu-14 degrees naphaa kothabazimbi kusanetha nje yonke intsasa kanti ke benjenje futhi kwelaphondo laphaya empumalanga njengaphaa kwindawo ezininzi ke eziphakame kakhulu kwelaphondo phaya kozikhukhuza kwasekuseni futhi nazo zonke nje iziphaluka kuyabanda ekuseni futhi kunethe kududume ngo-18 degrees vume ekhaya ndivale ndisonge imozulu phaya ke KwaZulu Natal kwezo ndawo ezininzi kakhulu phaya kaloku kophongola futhi kumantla kwelaphondo ku-12 degrees amaqondo aphansi ekuseni napha ke ko-Richards Bay yincam ke laphondo futhi kuyabanda nje yonke la ntsasa mna ndikuthanda kangaka xeshele miyole Kamnandi mawethu.